Рухсыздахӕг ӕдасдзинады лентытӕ цӕмӕн хъӕуынц ӕмӕ сӕхи къухӕй куыд скӕнӕн ис, уый радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Ахӕм сӕрмагонд урок сын радтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Равдыст бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд акцийы фӕлгӕты «Дорога в школу», зӕгъгӕ. Уыцы мадзӕлттӕ аразынц ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Уымӕй размӕ адӕмон фронты кусджытӕ сбӕлвырд кодтой, фӕндагыл сывӕллӕттӕн ахизӕнтыл рухс ӕвзӕр кӕм у, уый ӕмӕ йын цы бакӕнын ӕмбӕлы, уый дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты ахадгӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Кӕнӕм акци, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ фӕндаг уа ӕнӕфыдбылыз. Стӕм ӕртынӕм скъолайы Дзӕуджыхъӕуы. Сывӕллӕттӕ архайынц ууыл, ӕмӕ талынджы хуыздӕр куыд зына адӕймаг, элементтӕ скӕндзысты, цырагъ кӕмӕй зыны, уый, ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕйыл чи бады, уый дардӕй уындзӕни ӕмӕ сӕ фӕндаг уыдзӕн ӕнӕфыдбылыз. Ууыл архайӕм, нӕ скъолатӕм фӕндаг хъуамӕ уа ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр фӕндаджы сӕр тӕхын нӕ хъӕуы, хъӕуы цӕуын сабыргай, ӕви тагъд, фӕлӕ хъӕуы цӕуын.